Bueno, en este momento me encuentro en la Feria Internacional del Automóvil, pero les quiero mostrar estas naves. BMW F900XR. Aquella, la S1000XR. Y esta, la BMW M1000XR. Mírala, mírala de este lado ya. Ahora miren esta. Uf, esta sí. Yo creo que esta está más bonita que todas las que estamos mirando. La S1000RR. Bueno, realmente yo vine a grabar más que todo como los autos eléctricos, pero no pude desaprovechar la oportunidad para mostrarles estas naves. Estamos soñando despierto porque algún día se puede dar la ocasión para usted o para mí. Vea.